Nyang terang menerang nyang lagée nyoe rupa dengan ilmu pengetahuan, yaitu ilmu agama. Dan para sahabat-sahabat pengikut-pengikutnya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bahu-membahu, langkah-melangkah, seayun selangkah, sebahu-membahu dengan Rasulullah. Nyang rela para sahabat neutinggalkan di rumoh, aneuk menjadi yatim, istri menjadi janda, demi tegaknya kalimatul haq. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berkat perjuangan Rasulullah, berkat perjuangan para sahabat, sampoe meunyoe hat masa, mantong geutanyoe bernaungan di dalam agama Islam. Itulah ajaran yang geuba oleh Rasulullah keu umat, keu hamba Allah. Itulah perintah Allah yang dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah namanya pemuda revolusi alam, khalifah yang dijadikan oleh Allah keu geutanyoe, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga na sidroe ureuëng inong di masa Rasulullah, yaitu Khadijah binti Khuwailid, peurumoh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang habéh harta demi agama Allah, nyang habéh harta bak jalan Allah. Pernah bak saboh uroe Khadijah neuklik neumoh. Neutanyong lé Rasulullah, "Ya Khadijah, pakon taklik Khadijah?" Geujaweueb lé Khadijah, "Ya Rasul, hana puléh lôn bri, ya Rasul, keu agama, ya Rasul." Ubé raya neumoh Rasulullah, "Khadijah, ubé ngon nyan Khadijah, harta gata lôn nyang peuhabéh Khadijah bak jalan Allah." "Ya Rasul, lôn klik, ya Rasul, kon kareuna habéh harta lôn keu jalan Allah. Nyang lôn klik nyoe, ya Rasul, hana lôn tupeue bilé, ya Rasul, keu agama. Hanya sisa tuboh nyoe, ya Rasul." Ya Rasulullah, dikala droeneuh singoh neumaju dalam saboh peupeurangan, dikala di teungoh peurjalanan na saboh jeumbatan nyang han sanggob lé neulewat, hana cukup, neupakailah, ya Rasulullah, tuboh nyoe, ya Rasulullah, keu tutoe untuk neulewati jeumbatan tersebut. Dan dikala lôn, ya Rasulullah, ka lôn woe bak Allah, ya Rasulullah. Singoh dikala droe, ya Rasulullah, neumaju dalam peupeurangan, ya Rasulullah, hana lé seunjata sajan nyang paleng ampuh. Neukueh kubu lôn, ya Rasulullah. Neucok tuleueng lôn untuk neulawan musoh-musoh. Nyan ban ureuëng inong awai. Nyan ban seutia teungku-teungku nyang berbahagia, ureuëng inong awai keupada agama Allah Subhanahu wa Taala. Rahmat wal seujahteura na meulakée bak Allah, beugeusampoe oleh Allah keupada ulama-ulama mutaqaddimin, ulama nyang mutaakhirin, ulama nyang muktabar, nyang mantong geukeubah oleh Allah di ateueh peurmukaan bumoe Allah sibagoe peunyuluh peunerangan lampu agama bagi geutanyoe hamba Allah. Ulama ibarat payueng dikala teuka hujan. Ulama ibarat tungkat dikala teuka pincang. Ulama ibarat lampu di ketika kita dalam kegelapan, yaitu seupôt dalam agama, patah dalam agama, ujeuen dalam agama. Geutanyoe ka tuwoe keupada Allah, meurujulah keupada ulama untuk memperbaiki ibadat-ibadat geutanyoe untuk geutanyoe woe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Takzim wal ikram dari ulôn tuan keupada gurée ulôn tuan nyang ka na di hadapan ulôn tuan, dan keupada gurée-gurée nyang laén, mimi, kak, adék, abang, seuluruh sidang jamaah, Seumayang uroe raya Idul Fitri nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn tuan bak uroe nyoe bertindak sebagai khatib dan bertindak untuk bi mauizah kepada droen, dan mauizah tersebut na manfaat bagi lôn tuan sendiri, na manfaat bagi teungku-teungku umi sekalian. Lôn hanyalah aneuk miet biasa, manusia biasa nyang saban cit nyang lagèe droe nyang ka teudong dikeue droe. Sigohlom jiôh lôn tuan jak langkah, sigohlom goh jiôh lôn tuan meututoe. Di mana saja na tutoe lôn nyang gasa, na tutoe lôn nyang jeuet keu leubeh peurasaan até. Siplôh jaroe di ateueh ulèe, lôn tuan lakèe meu'ah. Karena lôn juga manusia nyang lagèe ureueng droe cit, nyang hana luput daripada keusalahan. Hana manusia nyang hana dosa. Maka bak beungoh nyoe neuhôi lôn tuan untuk neubaca rukun doa al-khutbah di mana saja dan pat mantong. Seuleusai baca rukun doa al-khutbah, pasti na sedikit mauizah nyang akan lôn iringi, nyang akan lôn sampaikan. Sebagaimana lé geutanyoe, Rajab 2 buleuen nyang ka u likot nyang ka lheueh geutanyoe peugah. Syakban barô sibuleuen geutanyoe tinggalkan, sedangkan Ramadan barô baroe meupisah deungon geutanyoe. Alangkah sedihnya bagi ureueng-ureueng nyang cinta kepada buleuen Ramadan, ureueng-ureueng nyang na puasa dalam buleuen Ramadan. Alangkah sayangnya bagi ureueng-ureueng nyang hana puasa dalam buleuen Ramadan, dan ureueng-ureueng na ureueng dalam bermanusia, dalam bermasyarakat, seunang deungon meupisah deungon Ramadan, karena ureueng-ureueng nyang han tem puasa, nyan ureueng nyan seunang deungon hana lé buleuen Ramadan. Dan na ureueng nyang di umat nyoe nyang dikarenakan abéh buleuen Ramadan. Ureueng nyang teupeue pahala Ramadan, beungoh nyoe geukhik, "Ya Allah, pajan lom, ya Allah, neubi buleuen Ramadan keu lôn, ya Allah." Ramadan, buleuen nyang termulia neubi lé Allah keu geutanyoe hamba. Nyang na puasa Ramadan, pahala nyan singoh neubalah oleh Allah. Geupeugöt pahala puasa nyan keu saboh tikem lé Allah untuk geutanyoe menuju dalam syurga. Puasa nyan ibadat nyang tersembunyi, mi teungku sekalian, hadirin kaum muslimin sidang jamaah seumayang sunat uroe raya Idul Fitri nyang dirahmati Allah. Pahala puasa tersembunyi geubri lé Allah keu ureueng-ureueng nyang tem puasa. Karena puasa nyoe buet tersembunyi, nyoe bukon. Nyoe bukon. Bèk nyoe, nyoe kon, kon, kon. Nggak lôn peugah. Puasa nyoe tersembunyi, contoh mi lôn peugah. Lakoe nyoe hana geupuasa, geubeudôh geujak u lampôh keudéh, watèe sajan droe geupuasa. Trok u lampôh geupodé u muda u lampôh. Geuwoe u rumoh geupeurumoh-rumoh droe. Na neuteupeue ka geubuka puasa hana? Hana. Gobnyan geutak geupeunirian droe dan neukheun droe, jak cok hai ié droe di mahai jak puasa. Maka jih ureueng nyang na puasa geubri pahala lé Allah deungon tersembunyi. Pakon cit lé tanyoe hana tem puasa? Ureueng-ureueng awai mi cukôp raya-raya mi. Umu reutôh-reutôh thôn. Tapi geupuasa ureueng awai mi geubri lé Allah sibuleuen putôh. Na hék puasa sibuleuen putôh? Hana, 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 ureueng hana puasa sibuleuen. Hana hék, nyang peuhék sidroe that. Ureueng awai puasa dari sa Ramadan malam raya buka puasa. Ureueng jinoe geubri keuringanan lé Allah. Di Kiban cara Teungku geubri keuringanan, dari sa Ramadan, geutanyoe tapuasa ka dudoe. Malam ka jeuet tajép tapajoh peue hana, tapi na ureueng nyang han tem puasa, peue alasan lambung. Dan tanyong pakon hana puasa, lambung brat that. Lôn tanyong bak ureueng droe mandum neujaweueb, bak yo, yo. Padub droe ureueng puasa ngon lambung maté lam buleuen Ramadan, jijaweueb that. Tujoh jaroe. Hana, eh? Tapi hana deh, oh, uroe buka lambung, oh, malam pun hana deh, ha. Habis. Padahai puasa nyoe geubri keu geutanyoe hamba lé Allah. Cukôp that raya pahala, cukôp that hayeue geutanyoe hamba Allah umat Muhammad. Pernah bak saboh uroe Nabiullah Musa meututoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Geukheun lé Nabiullah Musa, "Ya Allah, lôn uroe nyoe, ya Allah, teumeupeue haba ngon Droe, ya Allah." Nyan neukheun di Nabiullah Musa bak Allah. "Ya Allah, peue na lom, ya Allah, ureueng nyang leubeh rayeuk daripada lôn, ya Allah, nyang teumeupeugah haba ngon Droe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala, "Musa, na lôn, ya Allah. Lôn Musa na hamba lôn Musa. Gata malam nyoe Musa tapeugah haba deungon lôn Musa, jiôh 100 ribèe tabir Musa. Ploh ribèe hijab Musa, padub lôn ngon gata. Dan na hamba lôn Musa, nyang hamba lôn nyan nyang dikala jih hana padub deungon lôn satu dinding penghalang pun. Dikala hamba lôn berpuasa, geupinah hijab lé Allah, langsung diberhadapan deungon lôn, nyan ban neupeugah lé Allah, geubri geutanyoe buleuen Ramadan. Di Nabi Musa na hijab, keu geutanyoe nyang ka tem puasa, hana hijab, geupinah hijab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Umat, umat tamong syeuruga nyoe ngon puasa mantong, memang kon. Tamong syeuruga nyoe na deungon tapuasa, na deungon tameuseudeukah, na deungon taseumayang, na deungon seubab tabri jakeuet. Tapuasa lé tanyoe, kadang cit deungon puasa tanyoe, tamong tanyoe dalam syeuruga tanyoe. Ureueng awai baru puasa dari sa Ramadan sampai malam raya buka, puasa bèe-bèe raya ureueng awai. Boh langgoi geupeugah lam seujarah, bèe-bèe pucak meuseujid. Meunyoe boh langgoi bèe pucak meuseujid, gutèe bèe na raya. Kon bèe nyoe mi bèe kamèng. Tapi puasa karena apa? Karena ureueng nyang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Taala. Untuk bertingkat takwa tanyoe kepada Allah. Umat lôn puasa, pih kureueng kali nyoe, tapi lôn kata seumayang pih na meuseudeukah lôn. Untuk mangat lé upaya. Santunan aneuk yatim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak saboh uroe, lheueh seumayang uroe raya fitrah, neuteubiet Rasulullah dari pintoe meuseujid, deuh neukalon aneuk miet sidroe nyang jiduek ngieng até. Laén ngon cukôp ramé, mudoh-mudoh inong teukaria deuh aneuk miet nyan lé Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai aneuk miet, pakon kamoe goe laén seunang, pakon kamoe?" "Rasulullah, lôn hana lé uroe cit, ya Rasulullah. Lôn hana sibatang kara, Rasulullah. Lôn hana sidroe, Rasulullah. Aneuk gob Rasulullah jisôk bajèe barô, jipajoh mangat, lôn hana uroe cit, hana soe pih sapeue, ya Rasulullah." Begitu setianya Rasulullah keu aneuk yatim. Karena mengingat Rasulullah ni aneuk nyang paleng yatim, aneuk paleng seudeh Rasulullah. Pernah Rasulullah bak saboh uroe, dikala deungon Rasulullah meu'en-meu'en, ikot iwoe ayah seupôt, ikot ayah seupôt, ipuwoe-puwoe macam-macam. Rasulullah deungon neukik sidroe. Neukheun lé Rasulullah, "Gob ka woe, ayah, pakon ayah lôn hana geuwoe-woe, inong hak makan. Ikot seupôt ka trok woe ayah lôn hana geuwoe ayah lôn." Ikheun lé aneuk laén, "Muhammad, kamoe Muhammad geusayang lé ayah Muhammad. Ayah Muhammad hana sayang lé ayah. Contoh Muhammad, hantom geuwoe ayah Muhammad. Eh, Muhammad, ayah kamoe Muhammad geupuwoe-puwoe, geupuwoe beuet-beuet Muhammad. Ayah Muhammad hantom woe, sigoe jak tawoe Muhammad." Bèk ayah Rasulullah. Neudong Rasulullah ie mata nyoe, Rasulullah basah mandua, Rasulullah neukalon oleh ureueng nyan.